Sakite, sakite, sakite. Saɗi mon ko tooli kala naatuɗo. Sakite moƴƴa, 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 on sendite moƴƴa nde o direct ɗo. Aray, en attendant, yo on hewtude ɗo. À 1000, on va commencer. On est déjà à 193. Ça monte tellement vite, très vite, très vite. Mi anndi ɗon cofani hannde o live ɗo. Mi anndi o ɗo live ɗon ŋabbiti mo moƴƴa moƴƴa, eɗon préparani o ɗo, c'est très bien. Je suis très ravi, 227 déjà. Naatuɗo wo yo sakitu, naatuɗo wo yo sakitu, invita kadi luttuɓe ɓen, partage moƴƴa, comment on kadi, on commentaire ji ɗin fuɗɗaaki ƴawde. Voilà, c'est ça. On yii toɓɓe ɗe waɗɗen ɗen ɗo. Mi anndina en hannde ɗo, o complet mo ɓorni ɗo, no gasa on annditi mo. Ko styliste jo wonɗo Côte d'Ivoire mo ɓe innata Wuuri Boutique. Wonno ko addani mi mo fewndo ka Sumaye, si vous vous rappelez. Ko ɗum woni particularité tissu makko on, pourquoi je porte ce tissu. O yii miɗo waɗi o lekki jaangol ɗo, ça veut dire jaangol ngol fuɗɗike menen ga. Mais particularité tissu makko on, c'est du coton. Donc, tu es pas obligé de porter la tenue seulement été on. Na fewndo ceeɗu tun ɓornotoɗaa complet ji makko ɗin. Hay fewndo ka ɓuuɓi ɗon, ko buna. A waaway ɓornaade. O wowluno, mi yi'uno mo yewta ɗum ñande goo e post makko, parce que mo mari page inneteeɗo Wuuri Boutique Abidjan, ko non woni innde ɗum o makko on. Ko prêt-à-porter o ñoota. Tenue africaine, en tout cas, accoutrement on c'est africain. Mais mi sikki ko publicité tun. Kono min ni yeeso ittay kumpa. Jaangol ngol ɓay ngol arde mi annday. Mais ni ni ka wonɗon e yiide ɗo, mi waɗu tun nde disaare ɗo, parce que c'est traditionnel. Jamaa on ino waɗa ɗum ɗo. Ka men ton e yi'ay fewndo ɗo ni bifi ɗin ɓay fuɗɗike yimɓe ɓen ɓe waɗay nde disaare ɗo ka daande mawɓe ɓen ino anndira ɗum. Mais na wonde man ɗo jaanga. Tenueji makko ɗin, tissu makko on, c'est vraiment ko wi kon ko goonga. C'est pas de la publicité je suis en train de faire. Même si nanndita e mum, mais ko témoignage mi woni e waɗude par rapport e qualité ko woni e yeyde kon. Ça s'appelle Wuri Boutique, Abidjan, ko Côte d'Ivoire o woni. Il est originaire de la Guinée. Wonɗo yeyde ton, un jeune très, très dynamique. Mi wayri humpondirde fewndo ka umra. Mi wayri humpondirde. Ka ko, non, pardon, fewndo ka hajju. Effectivement, ko fewndo ka hajju. Mi wayri humpondirde. Mais c'est quelqu'un, qualité ko woni e yeyde kon. Wallahi, j'atteste que c'est bon. C'est de la qualité. Parce que fewndo ɗo ni ka ngol jaangol ɗo, tu peux t'habiller comme ça, tenue africaine, hara a jaangaka. C'est pas donné à tout le monde. Donc, sakite moƴƴa yewtere nden, on est à 550 personnes. Mais hannde ɗo mi rena commentaire ji ɗin, c'est peut-être bien parce que mi wonata distrait, mais mi wawata anndude est-ce que ɗo yiide la moƴƴa. Commentaire ji ɗin pour X raison, mi ala ɗi yiide. Ah, ok, commentaire ji ɗin arti. Ɗo joni je vois un certain Ali Bari qui me dit, "Assalamu alaikum from Qatar." Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Ali Bari. Ensuite, Alim Bari, Bobs Ba, 100%, ok. Est-ce que ɗum on nade Mamadou Hasmiou Diallo, inni salam, wa alaikum salam. Hadja Kadjatou Ba Ndalawo, inni, vous êtes magnifique. Merci beaucoup, merci pour le compliment. Merci à vous aussi, vraiment. Hombo kañum kadi mi darata ɗo, le son est bon. Ok, Bappa Ba inni, le son est bon. D'Isaac Salvador inni, éternelle bénédiction sur vous. Merci à vous aussi, à vous pareillement, éternelle bénédiction à vous. Lamine Wansamba inni, bienvenue. Alpha Diallo inni, le son est bon. En tout cas, à 1000, on va commencer. On est déjà à 639. S'il vous plaît, appelez-moi. Ceerno Mamadou Asmiou, mi yii ni message maɗa on, mi enregistré numéro on. Je vais t'appeler si Allah jaɓi en humpondiray. Asmiou Biliya, wontirɗo sengo fewndo ɗo ni, mi sikki ko Irlande o woni, si je ne m'abuse. We can't hear you loud. Okay, thank you very much for confirming that. We are just waiting for people to reach 1,000. Once we reach 1,000, we're gonna talk about our topics today. And it's gonna be very interesting because we have reached a certain level of our fight. And I think the ending is not far. We're getting soon to our destination. And this corrupt government is going to collapse. They are collapsing already. And we are seeing the evidence of what we are talking about every day, every day, every day. We are seeing more and more about the weakness of these guys. Those crooked guys, they are showing their weakness. They are showing they are not able. They are not fit for the office. They are completely not fit for what they pretend to do, what they pretend to gonna make happen once they get into the power, once they get into the office. They have been there now for more than 2 years. It's getting worse. Now people are not even seeing a single sign of a bulb overnight. And now what they're doing, you guys all have seen what they're doing. Right now, they are disconnecting internet. And with disconnecting internet, that means things are not good for them. That is not sounding good. That is not, it's really smelling bad right now. It's really smelling bad because when a government has something to hide, they start doing what those communist regime do, like when you go into Korea, when you go into China, when you go into those corrupt government, this is what they do because they have something to hide. They don't want people to know what's going around, what's going in, what's going underneath. And with the internet, with those social medias, we are putting in evidence everything what's going on, and we, you know, we try to show it, and they're trying to hide it. And our goal, our target, our mission, it's to put everything on your hand so you can see it. We put it under your eyes so you can see it. Nothing should be hidden. Nothing. So we have to see and we have to talk about it. Donc, haray si tawi hiɗon ndaarude lan ɗo, on est à 790, no mi wiiri non à 1000. Donc, haray partage moƴƴa direct on, on fof mo kala innde muɗum, yettoore muɗum, weltanaama. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nous sommes aujourd'hui le samedi 25 novembre 2023. Nous sommes à 36 jours du nouvel an 2024. C'est très proche, mais c'est encore très loin parce que tout peut arriver entre-temps. Et puisque nous, notre devoir, notre rôle ici, c'est de vous informer, vous tenir en haleine sur tout ce qui est en train de se passer dans le pays et ailleurs, dans les environs, et pourquoi pas dans le monde entier. Nous nous retrouvons aujourd'hui encore pour parler de l'actualité. Vous avez compris, au menu de ce soir, nous avons quatre points et des divers. Nous allons vous énumérer ces quatre points par ordre de priorité et par pertinence des sujets que nous allons évoquer. Donc, en première ligne, nous allons parler de l'interdiction du voile dans les salles de classe et les raisons invoquées par le moine en charge de l'éducation, entendez par là, par monsieur Guillaume Haïng, qui justifie cette mesure à la fois liberticide et phallocrate. Quelles conséquences, c'est la question que nous posons, quelles conséquences cette interdiction a sur l'éducation de la femme en particulier et quelle efficacité sur la lutte contre le terrorisme ? Vous avez compris ? Eh bien, ça c'est la première question, c'est le premier point. Deuxième point, c'est perturbation de la desserte en électricité dans la capitale Conakry et récemment en Internet aussi. Donc, en plus de la perturbation de la desserte en électricité, Vous avez été très nombreux à constater qu'à partir d'hier après-midi, la desserte en Internet a été fortement perturbée. Et cela a des répercussions sur l'information et sur le partage de cette information. Quel lien entre les deux, c'est-à-dire la perturbation en desserte d'électricité et d'Internet, et que vise le CNRD en empêchant les citoyens d'avoir accès aux réseaux sociaux ? Parce que cette interruption ou cette perturbation de l'accès à Internet a eu des répercussions sur les moyens de communication, donc Facebook, appelé maintenant Meta, WhatsApp et Telegram. Donc, qu'est-ce que vise le CNRD en faisant cet acte ? Ça, nous allons essayer de répondre et nous allons vous faire des révélations ce soir. Troisième point à l'ordre du jour, c'est procédé du 28 septembre et la récente tentative d'évasion à la maison centrale, c'était le 4 novembre dernier. Question, quelle lecture font les Guinéens originaires de la sud de la Guinée, c'est-à-dire de la forêt, et quel impact sur le déroulement de la transition ? Vous avez constaté que le mot « quel » est au féminin. C'est fait exprès pour que vous puissiez réagir, en tout cas pour ceux qui réagissent, parce que plus un commentaire a des réactions, plus un post a plus de réactions, plus celui-ci a des chances d'être mis dans l'algorithme de Facebook afin que vous puissiez le voir. Donc, ça le met en évidence et ça le met en première ligne. Quatrième point et l'avant-dernier, parce que le cinquième, il s'agira d'un invité, c'est le monastère de l'administration territoriale et de la décentralisation, entendez par là le monastère qui doit gérer les affaires politiques et administratives du pays, que vise le nouveau communiqué du MATD envers les partis politiques, menaçant ces derniers de retrait de leur agrément si toutefois ils ne sont pas en conformité avec la loi. Ce qui est curieux avec cette mesure, c'est que il y a quelque temps, nous avons également suivi un communiqué qui informait de l'arrivée d'une mission au niveau des partis politiques. Après ces missions, après cette période d'inspection au niveau des quartiers généraux des partis politiques, nous avons reçu une liste et dans cette liste, les partis qui étaient à jour ont été listés et ceux qui n'étaient pas à jour mais qui devaient se conformer ont également été listés et ceux qui ne répondaient à aucun des critères et qui devaient en réalité être dépossédés de leur agrément aussi ont été connus. La question à présent, pourquoi cela intervient et quel lien faire de ce communiqué avec la récente conférence de presse organisée par des partis politiques menaçant justement le sieur Mori, en fait, qui l'ont avoué, il faut faire simple, qui l'ont avoué et qui ont demandé sa destitution pour incompétence notoire si toutefois il ne parvenait pas à gérer cette affaire de dialogue, cette affaire d'organisation, en fait, de gestion pour le retour à l'ordre constitutionnel. Voilà les points que nous avons ce soir. Le cinquième qu'on a dit, sera un invité. Nous allons avoir un jeune aujourd'hui qui va répondre à nos questions, qui n'est pas à sa première, mais qui est à l'extérieur du pays, qui a été invité par une organisation et où il a raflé des honneurs. Et nous allons parler de cela, Inch'Allah. Haray donc, ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo, hannde ɗo en anndintinay ko asewe ñannde 25 lewru 11ɓuru ndun, ko ɗum woni haray hiɗen heddori balɗe 31 ɗo e naatu e hitaande hesere wi'eteende nden 2024. Ɗo non e ɓataade ko on mo Allah tawni. En yetti non Allah fota fota, taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde meɗen ɗo, nde tawata hiɗen mari hannde toɓɓe nayi e kontoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko tawata hiɗen anndi jooni heɓii ɗo duuɓi ɗiɗi fayda gibi CNRD on ari. Gibi tan Monsieur Alpha Condé, kono ko ɓee ɗoo ɓuri doole, waɗde doole e hoore muɗum. Jiwɓe tawɓe ɓen hino waɗi tiggaaje no inna waawataa naatude ka nder classe. Ko honɗum non woni kon ko CNRD on hooli ɗon, en particulier kanko ardiiɗo ndu suudu kippundu fii ganndal on, ɓe nanu ministère de l'Éducation nationale. Mo tawata hino ardii ɗum, o wi'eteeɗo Guillaume Hawing. Ɗen anndi non Guillaume Hawing hari na julɗo. O inni wo o silmi, o ƴetti innde wi'eteende Yahya, si na mi faayu, ma Zakariya, goɗɗum e muɗum o ƴetti innde. Fow e muɗum ɓe wi'i haɗugol jiwɓe ɓen naata ka nder classe ji, haray ɓe tiggi ko fii litugol contre ɓe wonɓe waɗude hannde ɗo bagammaaji. Jooni non, sen taskike kon ko ɓe waɗi ɗon, hino tawa e kon ko ɓe innata e français mesure liberticide. Ko ɗum woni haqqe neɗɗo on, mo tawata on haray himo haani heɓude on haqqe ɗon. Tawgol ngol waaway waɗude kon ko faalaa, tanke kon ko woni e waɗude ɗon alaa bonnande yimɓe goo. Ko ko ɓe ƴetti ɗo non kamɓe nde eɓɓoore ɗo, hino lunndii ɗum ɗon. Go'o ɗimmel mun kañum kadi, kon ko ɓe innata kon kañum kadi phallocrate, ko ɗum phallocratie, ko kon ko tawata haray innete worɓe ɓen hino doolude, maa hino woni ɓen tawɓe hino mari doole feƴƴitude e hoore rewɓe ɓen. Est-ce que kon ko woni e wi'ude ɗon kanko himo ari fii moƴƴingol, est-ce que na bonnugol o woni? E yewtay ɗo fii ngal misal, on jiwo tawnooɗo mawɓe makko mayno law, baabe makko, e ko honɗum e sonja woni ko o heɓi haa e hewti hannde ɗo. Donc en yewtay ɗum ɗon ka toɓɓere aranere. Toɓɓere aranere nden en yewtay fii kon ko on fof wattanɗo yila e muɗum hankin ɗo internet on. Haa ka fewndiɗen hannde ɗo yimɓe ɓen ko VPN woni e gollirde fii yo waaw heɓude ɗi réseaux sociaux ji. Jooni non hiɗen anndi courant on kañum kadi jooni ɗo jooni ko lewru wonɗen e naatude si ɓuraali lewru ndun. EDG hannde kadi wontiino fure. Hannde kadi en alaa heɓude courant no wonirno. Est-ce que non se yuɓɓindirii ɗin ɗon ɗiɗi, anngal courant on ko tawata no tabiti, e o internet ko tawata tabitaa ɗo kañum kadi, est-ce que ɗi yuɓɓondiraa nokku goo? Est-ce que CNRD on huulaa goɗɗum, tawgol ngol hannde ɗo hiɓe ɗoyti yimɓe ɓen wawgol heɓugol no ɓe gollitirra o internet ɗo? En yewtay fii ɗum ɗon on ka toɓɓere ɗimmere, toɓɓere tammere nden, o procès 28 septembre, mo tawata ɓe innii ɗo hiɓe ñaawude waɗunooɓe ko waɗi kon en 2009. On procès ɗon e ko ko feƴƴi ɗo fuɗɗaade lewru ndun ɗo, c'est-à-dire le 4 novembre, fokkitugol laawagol ɓe kaslamakooɓe. Ɗii ɗoo ɗiɗi si ɗi hawtindiraama, jeyaaɓe ɓen e forêt, c'est-à-dire forestier ɓen, ko honɗum woni ko ɓe yi'i e organisegol o procès, ko honɗum kadi woni ka ɓe yi'i e ko ko feƴƴuno nden ñande 4 novembre, ka tawno capitaine Dadis Camara fokkitino laawagol, o nannga e wi'a maɓɓe o artira ka kaso. Forestier ɓe siɓɓe makko ɓen, ko honno ƴettitiri ɗum ɗo? E ko honɗum kadi woni conséquence ji ɗii ɗoo ɗiɗi ko tawata waɗi kon e hoore transition on kañum tigi? Ko ɗum woni toɓɓere meɗen tammere nden. Toɓɓere nayaɓere nden en yewtay fahin e monastère o innetee ɗon ɗo MATD. Taw ɗon ko kañum doit organisude fii no élection ji ɗi waawa laatoraade. Taw ɗon hannde ɗo o waɗi communiqué, o inni kala ɗin parti politique ji tawɗi ɗin ɗi honnaa ko innaa kon fow no lanndaa sartiiji ɗin fii yo goɗɗo wonu parti politique, o retira e agrément ji maɓɓe ɗin, e maanaa ko jonni ɓe kon doole fii yo ɓe innu kamɓe kadi ko ɓe parti politique, o hulɓiniri ɓe ɗum ɗon. Jooni non ɗum ɗo waɗi bimbiti tawde ɗin parti politique ji tigi ɗi o woni e tappande hannde ɗo dundinande yiitere, ɗi wi'i ɓe wondema ɓe aray haa lanndaade, haanunaaki ka ɓe lanndotoo, yo kanko Mori Konde, taw ɗon ko kanko ardii nduu suudu ɗo, yo o itte sabu anngal mbawdi makko, sabu anngal anndugol makko ko honɗum waɗetee. E jooni non ɗo, si en yuɓɓindirii ɗii ɗoo ɗiɗi, ko ko ɓe menaasi e kan kadi ko menaasi kon, est-ce que hinaa ndaarugol no o dartoroo ɓe o woni? En yewtay fii ɗum ɗon. Toɓɓere jowaɓere nden ko invité jo heɓeten ɗo. Tawɗo on gouvernement on fewndo ka woni en e wi'ude ɗo branding, branding. Hino ƴetta ɗo finansa ɗo concert ji, ƴetta ɗo inna wondema soodita e billet ji concert ji, inna en en fopi e wakkilo hannde ɗo e artiste ɓe ɓen. No woodi ka Lagine waawoto no yaltitude e kene. Kon ko tawata haray hino wondi e haqiiqa, hara na meerente, ko ɓe salii. On non suka ɗon kañum immi yehi ka extérieur, o heɓoyi konu hoyreeji ton, o heɓoyi teddule ton. Hannde ɗo fow no wippondira mo nder ton, sabu ko o jogii kon, ko tawata enen ka Lagine ka o jeyaa ɗon, gooto haajaaka fii makko, fii honɗum, sabannde makko tawata kon fop, innde makko e yettoore makko nden ko ɗum ɗo iwtira ɓaawo. So yii non ɗe balɗe ɗo, miɗo monino, miɗo inna en wondema hannde ɗo hiɗen yeeyude hoore meɗen coggu hoyngu, ko kon ko tawata haray miɗo anndi ɗon hannde ɗo eɗen salaneede ɓe faaminande en no wonde ma eɓe yiɗi en, ma eɓe yiɗi ko woni soobee, alors que en réalité ɓe yiɗaa soobee, ko ɓe yiɗi ko hiɓtingol en e kon ko tawata nafataa en hay fus. En torike non Allah tawɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗo, yo waɗan en nde jonnde nden barkinaande, yo hawrindinan e sawaaba, mi yottina o sawaaba no ɓuri e feewirde. Si ɗum ɗo no waɗi, yo hawrindin on onon kadi e sawaaba, nanon ko mi yewti ɗo kon no ɓuri e moƴƴirde, wonanon mi nafa ko mi yewti kon, wonanon onon kadi nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo waɗi, hara yetten non Allah mawninen fii makko, sabu haray ko kanko waɗi en fow hawritude. Si ko aksu muɗum waɗi mi alfaljude, fawñaade, feggaade, maa ɗum faayude, haray annde neɗɗo on o timma, on wurtay kon ko aali, lelliton kon ko lelli, waɗon kañum kadi ɓeyditon non kon ko tawata haray si hewtii ɗo waawa en nafude. Si tawii non hinaa ɗum ɗo, annditen seytaane ko o ganndo, ko o mawɗo, kono ko o bonɗo. Ɓay non ko o bonɗo, Haray en torike Allah yo Allah dandu en bonki makko kin. Yo woɗɗin mo e jonde meɗen nden, woɗɗina mo kadi e fondooji meɗen, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wiiri non, hannde ɗo miɗo waɗde o direct ɗo, miɗo welti moƴƴa non. Ko honɗum mi weltani? Na sonja e tana ko wonɗen heɓude ko woni ko mi weltori, non. Ñande fini weeti wo mi ɓurtay weltaade. Parce que ñande fini weeti wo ko mi wi'ata kon na hitaande nde muluku mon a toni wojjata. Ñande fini weeti wo hiɗen ɓurtude yiide goonga on e kon ko tawata haray ɗen yewtude. Goɗɗi goo haray yewtino ɗi ɓuri no hitaande. Si en ƴettii ɗon misal kon ko tawata on hannde ɗo e courant on yeɗɗa. Si ɗon maanditii, min neeɓiino yimande en ɗum, min ni fii courant on jiiɓoto, fii courant on jiiɓoto moƴƴa non. Jooni non hannde ɗo, en fuɗɗoray taw no wonɗen e yaarude non toɓɓere aranere nden, hara en brûlaali étape ji ɗin. Yewten fii ka o jiwo wi'eteeɗo Mariama Siré, mi sikki baa ka ko Jallo o yettetee, mo tawata haray mi yewtaama fii alhaali makko on. Jamaa, hannde ɗo hiɗen yi'ude ko metti ka leydi meɗen Lagine. E kadi ko ko woni en heɓude ɗo, mi insista, hiɗen tawa e muɗum. Fii honɗum hiɗen tawa e muɗum? Ko enen woni e jalidude e ɓen wonɓe e jalde en, ko enen woni e mawninde ɓen wonɓe e liɓude fii meɗen. Ɗum ɗo non, ko honto ɓuri hulɓinaade, ko honto ɓuri hawnaade, ko tuma tawi hay hikkiiɓe ɓen sengo ka diina accii jouer rôle muɗum on. Miɗo mari ɗo goɗɗo mo mi weldunoo e mum moƴƴa, waajotooɗo, wonɗo ka réseaux sociaux ji ɗo. Mi wattanii ila gaanin ɗo, mi welda. Kono non waddi men, ko sabu ko mi ataaki wonɓe ka Ligue Islamique, sabu anngal compétence maɓɓe, e sabu naafigiyaagal ko ɓe woni e waɗde e golle maɓɓe ɗen. Mi anndaano, kon ko mi woni e yewtude ɗon, waɗayno kanko o ronka yiide goonga on, o wakkiloo suɓagol neɗɗo on, o acca goonga on. Ɗum ɗo hilfimmi moƴƴa. Parce que en réalité, hiɗen wi'a, "Qulil haqqa walaw murran", wowlu goonga on hay si haaɗay, hay si mettay. Wi'a kadi siɗɗoyaagal ngal, hinaa on mo jeyduɗaa ka ƴiiƴan, naa on mo jeyduɗaa ka hoɗo, ko on mo jeyduɗaa ka diina. Ko ɗum waɗi si fewndo Annabi Nuuhu, ɓeynguure makko nden innano hannde kadi halakuyee on hino arde, Alla innuno men dandete an e ɓeynguure maaɗa nden e kala ɓen tawɓe gomɗini. Kono nde lekɗe ɗen arnoo ndiyan ɗan fuɗɗii yoolude, ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on daɗaama. Ɓay ɓe hewtoyii ka njorndi, Nelaaɗo kañun Annabi Nuuhu wulli, wullitii ka Alla, inni, "Aa Alla, ɓee ɗoo ko ɓeynguure an nden nii." E maanaa wi'ugol, a fodanno ɓeynguure an nden daɗay. Si a fodiino lan non ɓeynguure an nden daɗay. Kono no tawiri ɓee ɗoo ɓe halkete. Alla on inni ɓee naa ɓeynguure maa, "Laysu min ahlika." Wattani mo ɗum, bal ɗum, hinaa piiw moƴƴum wonɗaa e waɗde ɗoo. En anndi donc jaka naa ƴiiƴan ɗan waɗi en siɓɓe. Naa hoɗo ngon kadi waɗi en siɓɓe. Ko diina kan waɗi en siɓɓe. Jooni non, si ka diina ɗoo en yii ka dooleede, si en yii ka doola, ka diina ɗoo hika jaasineede, est-ce que en waaway jalidude e on wonɗo e jalidude ɓe wonɓe e jaasinde ka diina? Ko mi faalaa en wi'ude, hannde ɗoo kala wonɗo e o gouvernement, qui qu'il soit, si tawii ɗa jalidude hannde e CNRD, alors que hiɗa anndi CNRD no waɗi mesure on innuɗo, jiwo tiggiiɗo naatataa e salle de classe. Alors que non hannde ɗoo pays ji innaaɓe ɓen kañun naa julɓe. Si en ƴettii ɗoo misal wano innen États-Unis. Ko pays innaaɗo, naa o pays islamique. Ko pays innaaɗo, ko pays laïque. Kono États-Unis hannde ɗoo no teddini fii diinaaji ɗin, de telle sorte que ka mbuuɗi maɓɓe ɓe inni "In God we trust", ɗum ko go'o. Ɗimmel muuɗum kañum kadi hiɓe jaɓi wondema ko woni kon ka constitution ji maɓɓe, ka diina ɓe ƴetti, ka defte maɓɓe, ko ɗum waɗi si ɓe wowla les 10 commandements, donc hiɓe mari ɗin 10 commandements ji ɓe windi ɗi ka nder birooji maɓɓe. Deux. Troisièmement, ñande président jo maɓɓe on waɗata prestation de serment on, ɓe innay mo si o gayni waɗde ko ɗum anata kon fof o sakkitoray wi'ugol, "May God help me." Allah wallan. Donc hiɓe gomɗini Allaajo ino woodi. Hay si tawi na Allah mo wonɗen e yewtude fii muɗum. Sakkitoode muɗum o, alaa on Américain jo mo yewtidata e muɗum o ronka ma wi'ude, "God bless America." Ko o du'a mo ɓe tawooɓe ɗo, na forcément julɓe woni e waɗude, ko ɗum waɗi leydi ndin si ndi mari barki. Ɗo débat meɗen o, na wi'ugol ngol ɓe waɗde ko woni kon fof ko normal. Na ɗum wonɗen yewtude fii mum. En yewtay woni fii gomɗinal ngal ko honto naɓata neɗɗo on hewtinoya mo. Hannde ɗo so yii France ɓe taw ɓe hino dartaade hannde ɗo diina kan, nanga wi'ugol voile intégral, marɗo voile naatataa ka nder classe. E yii sonjaaji ɗi France kañum kadi woni e naɓude ɗin hannde ɗo. E yii hannde ɗo koyran ko France woni e naɓude. E yii jaasere hannde ɗo ko France woni e naɓude. Jooni non enen pays tawɗo hay si hino inna Lagine ko pays laïque, mais mo tawata ko à forte dominance musulmane, ko honno goɗɗo arirta e ndin leydi ɗon ƴetta waɗa sariya wi'a jiwo on naatataa ka nder classe, si mo waɗi tiggaare nden e nder makko, wonɓe ka secrétariat des affaires religieuses, tawɓe ɓen woɓɓe e maɓɓe ko wonɓe ka Ligue islamique jooɗo jalida e CNRD e hoore ɗum ɗon. O histoire, taarika kun jiwun ko mi woni on e yewtude ɗo fii muɗum, ko jiwo tawɗo ko faɗɗeteeɗo. Baaben makko hari ko ardinooɓe lekkol, tawɓe ɓen baaben makko ko njaatigiiɓe woɓɓe hannde wonɓe ɗo ka secrétariat des affaires religieuses. Wi'uɓe hino yehi janngoy e peeyiji Arab ka innetee diina kan hino wi'a ton hihi, haqqee neɗɗo on hino tawa e muɗum jaɓugol hay si tawi diina kan, parce que hino inna la ikraha fi din. Goɗɗo naa yo doole fii diina makko kan. Woni o julɗo, woni naa o keefeero. Ɗum ɗon winndanooma ka defte gibi neewi. E yii hannde ɗo hay États-Unis, policier ɓe tawɓe ko rewɓe hiɓe mari tiggaare nden, ɓe aray ka golle ɓe waɗi nden tiggaare maɓɓe. E yii ka pharmacien ɓe, e yii ka médecin ɓe, fow autorisa waɗugol voile. E peeyiji innaaɗi ɓen ɗon ley naa peeyiji wonɗi e dartanaade diina Islam. Peeyi non ka tawata ɓen ɗon ka fuɗɗoode muɗum ko Islam ɓurnoo marde doole. Goɗɗo non kañum jooɗoo haa sariya waɗee, inne on sariya ɗon goɗɗo si arii no waɗi tiggaare naata e classe. Ɗum woni sabu haa woɓɓe goo yalti lekkol sabu ɓe suɓii tiggaare maɓɓe nden e hoore jannde maɓɓe nden. Si kollan non Alla accanay en ɗum ɗo, ɗen sikka haaju meɗen feewa, hiɗen jooɗii, ɗen sutii, on keeferankaaku ɗo, hiɗen reeni ɓee ɗo hannde ko sanamuuji ƴetti hikkini yeeso, hiɓe ƴetti ndu sanamuuru waɗi ndu hannde ɗo emblème meɗen, hiɗen inni non ko ɗum ɗo wonɗen dartaade. Ɗo sikka Alla accanay en ɗum? Ɗon sikka en heɓay jam e hoore ɗum ɗon? Ko ɗum si mi wi'i en ndeya ñande ton, hulee on bone mo tawata si o ari, o tawata o hewta tawɓe ɓen bonni kañum tun. O ɓura hewtude kañum kadi ɓen tawɓe ɓen hiɓe reeni goonga on, ɓe fanki, ɓe ronki wowlude mo. Ko ɗum ɓuri jaasude e gomɗinal neɗɗo on. Inna si a yii ko boni kon, si ɗa waawi ittude, ittir junngo maaɗa ngon. Si a waawataa, ittir hunnduko maaɗa kon. Si a waawataa, ko ɓuri jaasude kon, ittu ka nder ɓernde maaɗa. Hannde ɗoo non miɗo reeni woɓɓe tawɓe ɓe mari feere ittugol ɗum ɗon. Ɓe ittira ka hunnduko maɓɓe, c'est-à-dire karaw maɓɓe kon, ɓe dénonça, ɓe inna yo accu. Maa ɓe ittira juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe dartoo, ɓe inna ko ko wi'uɗon ɗoo, ça n'a rien à voir, parce que gibi inna Gine ko Gine, en yaali taw on classe mo tawata goɗɗo naati nder ton fettini goɗɗum e nder lekkol. En yaali kadi étude démontre ɗo inni ko waɗuɓe tiggaaje ɗen woni e waɗde tanaaji e nder juulirde ɗen. En yaali ɗum ɗon. En yaali kadi ka inna ko waɗuɗo tiggaare ari waɗi bononda e nder juulirde. En yaali ɗin ɗon fof. Jooni non ko honno goɗɗo kañum waawata en convaincude tout simplement parce que himo faalaa weltinde neɗɗo ɗo yo weltin neɗɗo on, ɗo yo weltin taguɗo neɗɗo on? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq. Jooni non enen ɗo ɓe ardiiɓe en ɗo hiɓe anndi pasa wondema ɓe ƴettuɓe o mesure ɗo ko faalaaɓe weltinde leydi ndi tawata hiɓe wi'ude en ɗo e non kamɓe ɓe alaa wonde e ley konngol ndin leydi. Ɓe faaminana en hannde ɗo kamɓe wo ko panafricanisme, panafricanisme, alors que non hiɓe weltinde ndin leydi ndi tawata hannde ɗo hiɓe suuɗaade gollida e mayri. Ɓe yeeto en ɗum ɗo, enen kadi jaɓen ɗum ɗo, wallitoɗen ɓe hoore ɗum ɗo, ronkon démissionnude, ronkon dartaade ɗum ɗon, alors que onon tigi ɗon anndi haa hannde goɗɗo naataali classe hino waɗi tiggaare, sabu konko o naati ka nder classe mo waɗi nden tiggaare makko ɗum, ɗum wonani mo tana. Lekkolji chrétien ɓe ɓen. Parce que hiɗen mari Sainte Marie Lagine, hiɗen mari Saint Georges Lagine, hiɗen mari ɗin senji fow ɗi marɗen nder, hiɗen mari Emmaüs. Yahee naaton ka lekkol Emmaüs, yi'on ko honno chrétien ɓe ɓe woni e janngirde nder ton. Hiɓe mari voile maɓɓe on, hiɓe ka nder lekkol nder ton. Fii honɗum ɓee ɗoo innaaka yo ittu kañum tiggaaje muuɗum ɗen? Nden tiggaare nde neene Mariyama, neene Annabi Iisaa jogii. Fii honɗum ɓee ɗoo alaa ka yananeede? On pays tigi France ɗoo wonɗo e ƴettude o hikkina ɗum ɗoo yeeso hannde. Ɓe inna ɗon wondema kala tawɗo niveau d'autorité duwaaka waɗude nden tiggaare. Yahee ka écoleji maɓɓe religieuse yi'on ko honno ɓe woniri ton. Maa yahon ka lekkolji, ka laptaanji maɓɓe ɗi ɓe woni e ñawndude yimɓe ɓen e hende diina kan, ko honno wonɓe ɓe woniri nder ton. C'est-à-dire, accen o faasiki, naafiki, faasiki yaagal meɗen. Nduttuuri yaagal en accay ɗum. Tant que en dartanaaki diina Alla kan, Alla dartantaako en e ko wonɗen kon enen kadi e muɗum. On accay ngal naafigiyaagal, onon faaminɓe ɗoo ko on almaamiiɓe, ko on saykuuɓe, yahon janngoyon leydi Porto, yahon janngoyon leydi Aarabu, hiɗon reeni ko honno Aarabu ɓen jogori diina kan ton, hiɗon anndi ko honno ɓe kañum kadi jogori sariya on. Immoɗon non, yiltoɗon ka leydi mooɗon, parce que hiɗon faalaa tun ka hebbinon deedi mooɗon, jooɗoɗon ɗon haa diina kan jaasinee ka leydi. Exemple, o jiwo wi'eteeɗo Mariama Siree ɗo, no duwa en jonnude leçon. Debbo on ko o faɗɗeteeɗo. Sabu ko o faɗɗetee kon naa yo ittu tiggaare makko nden. Jooɗi ɗon ɗo haa tawi ko o obligé ittugol tiggaare makko nden fii yo waɗu examen makko national on. Nduttuuriyaagal, fussaaqiyaagal, faasigeyaagal ɓuraali ɗum ɗo. Wallaahi miɗo monani on, onon faaminɗo ɗo ko on karamokooɓe amen, faaminon ɗo hiɗon dartanaade diina. Ko mbuuɗi mooɗon tun annduɗon ka jokkuɗon ɗo. Immaama yahaama ɗo hajju, yimɓe njelo maayoyi ka hajju ɗo. Hiɗon jooɗii nduttuuriyaagal mooɗon ngal. Wallaahi hannde ɗo ça fait honte yo taw woɓɓe e mooɗon ɗo ino inna ɗo wondema ko on ustaas ɓe. Billaahi, ayba aleykum, wallaahi, so ni yi'i tikkere Alla nden hannde no yanude e hoore meɗen ɗo, hay fus sinaa bonki mooɗon onon. Billahi alladhi nafsi biyadi. Ko bonki mooɗon e anngal wowlugol mon goonga. Kono wallahi inna Allaha sayakunu shahidan baynana wa sayahkum baynana. Insha Allah. Ko ko tawi ɗo hiɗon jooɗii ɗo reeni goonga on. Hannde ɗo jiwɓe hino dooleede. Bonki ko ɓe woni e waɗde ɗo, ɓe organisude ɗo, ko ɓe woni organisude ko fof hoore meɗen. Ɓe waɗa maama yaawi ɗo, on alaa ittude ɗum ɗon. On alaa immaade dénonça ɗum ɗon. Ko goɗɗo ino waɗi tiggaare, o alaa borjude, ko ɗo wonɗon arde yanon e hoore muɗum. Billaahi on hersii hoore mooɗon. Hakkunden e Alla on hersii mo hoore mooɗon. Hannde ɗo, wakkilo ɗon tun ronkon mayde, howto yon tawo yon Alla laahara. Hakkunden e Alla on ñaaworoyte ɗum ɗo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallaahi ko ko wonɗon jooɗaade ɗo, ɓe hino naada sanamuyaagal e hoore leydi meɗen ndin ɗo. Alors ko hiɗon anndi mawɓe mooɗon, karmokooɓe mooɗon, naɓunooɓe janni on fewndo tawnoo ko fewndo zaawiya, ɓe dartino ɗi piiji ɗo, ɓe salii ɗi waɗa. Hannde ɗo non hiɗon nanga ɗo naadugol en hakkunde Shi'a e Sunna e ko nanditi e muɗum, wala jouer rôle ji mooɗon ɗin. Wallaahi helta e meɗen en fof, kono ko onon ɓurtata anndude. Onon ɓe naafiki, faasikiiɓe hannde ɗo. Faaminon ɗo onon hiɗon waawi jannude goɗɗum, ay ɗon anndi goɗɗum e diina. Fus on yahaali waɗoyɗon leyɗe Porto ɗo. Yawɗon leyɗe Arabu ɗo waɗoyɗon. Billaahi, ɓay mi janngi histoire o jiwo ɗo, wallaahi mi jiɓino si ko e leydi julɓe wonɗen. Hiɗon jooɗii ɗo debaaji fenaandeeji. Hay fanga damma on waɗini ɗo yimɓe. Hiɗon wi'i ɗo hiɗon ko secrétariat affaires religieuses. Yimɓe ɓikkoy no ƴetteede hirsee ɗo golle sanamuuji ɓeyngu laamu ngu reenoɗon ɗo. Paykun hendaama ko wi'etee Kagbelen Plateau, ka ɓe innata ton zone tampon. Ɓe hendi kun, ɓe hirsi kun haa ƴiiƴan ɗan muuɗi leydi. Haa ɗan muuɗi leydi, ɓen yimɓe sanamu ɓe wonɗon e wallitaade ɗo. On jooɗi ka gouvernement ɗon. Fii yo deedi mooɗon tun heewu yiite. Ma ta'kulunahu narun fi butunikum. Wallahi. Narun fi butunikum. Ko ɗum wonɗon e ñaamude ɗo. On fop on gayni no ngarbude ɗo. Wallahi miɗo hersi hannde ɗo ko innetee onon ko on julɓe. Julɓe goo luttuɓe miɗo anndi ko on to woni. Ko ɗum goɗɗo wi'uno, o yehi e leydi wi'aaɓe ko heeferɓe ɓen, o yi'i diina kan, o yi'aali yimɓe diina kan. O ari ka yimɓe julɓe ɓen, o yi'i julɓe ɓen, o yi'aali diina kan e maɓɓe. Ko ɗon wonɗon hannde ɗo nii ni. Sikkon non en ɓuttina e hoore ɗum. Wallahi helta e meɗen en fow. Ko mi faalaa yeetaade on, onon jamaa on jooɗiiɓe ɗo. Tant que en yaltaali e ɗee juulirɗe tawooɓe ko secrétariat des affaires religieuses, khutbaaji ɗi ɓe waɗata ɗin fow ko argol jooɗoo e ɓerɗe ɓeɗen ɓurta en la'inde, faamina. Ko ɓe anndi woo ko du'anoɗen laamu. Ɓe anndaa yimɓe laamaaɓe no du'anee. Ko ɓe anndi woo ko dartanagol régime corrompu, ko ɗum tun woni golle mooɗon. Kono billaahi goɗɗum no fokkiti ɗo on hettay. Ko onon taw atetee yaneede, ko ɗum woni si du'aaji mon jaaɓotaako, parce que hiɗon ñaamude haram. Hiɗon wowlude fenaande, o wowlataa goonga. Fussaaqiiɓe onon. Billaahi mi aranaa on hannde ka teddungal, onon ɓee faasiqiiɓe ɗo, wonɓe e jooɗaade wallindira ɗo yimɓe sanamu. Hiɗon ɓuri bonude ɓen heeferɓe ɓe wonɗon e wallitaade ɗo, parce que onon ko naafiki. O wonay ka darkil asfal. Onon ɓee jooɗiiɓe hino wallindirde e ɗii régime ji korom. On hersii hoore mooɗon. Billaahi on hersii hoore mooɗon. Parce que hannde ɗo hiɗon ɓuri ɓe wonɓe cagaaɓe, wonɓe waɗde caginayaagal hannde ɗo e nder boîte ji. Hiɗon ɓuri ɓe parce que onon ko hakkille mooɗon ɗe wonɗon caginorde onon. Yaafoɗon lan ko moni e wolde ɗo, kono billaahi miɗo monani ɗii faasigiiji, ɗii dakkali ɓe wonɓe tawde ɗo. Bonɗo on hino anndi diina kan no ɓuri hulɓinaade on mo anndaa diina. Ndaaree jiwun tawkun hino inni hino ɗaftaade Alla muuɗum. Fii kon ko o duwa waɗde ɗon, ko Alla yiɗi kon, jooɗoɗon ɗon kañum Guillaume Hawim, ara ƴendoɗon, ƴetton, jindidon e makko, hiɗon yaada e makko ɗoo ni e rencontre ji meɗen. Hiɗon towni fii on wonɗo e liɓude fii diina kan. On hersi hoore mooɗon. Billaahi onon koye mawɗo woy fussaaki woy on hersi hoore mooɗon, wallaahi. Faasigiyaagal ko wonɗoɗon kon on hersi hoore mooɗon. Wonɗo arde tippina fii kan diina ka Allaahu on wi'i o townii ka e hoore ko woni kon fow, onon jooɗoɗon goɗɗo tippina fii ɗun ɗon una. Ko ɗun waɗi si on gaynii foofineede ɗoo, du'aaji mooɗon jaabotaako, yi'ataako moƴƴi. Ko woni e sattude amen o ko tawata ko onon men inni meɗen hoolornoo. Hannde ɗoo hino ko wonɗon e waɗde ko. Billaahi ko ko wonɗon ɗoo e muuɗun ko woni arde ɗoo kon on hettay. Hakkunde e Alla on hettay ko wonɗon waɗde. Parce que ko onon taw adete ukkeede yiite e muuɗun ɗoo taw. Ko ɗoo taw fuɗɗotoɗo yiide yiite ngen si tawoy on non kadi Alla. Parce que on juwaare lor mooɗon on. Ko honɗun haaroton, ko honɗun ɓe waɗanta on ko Alla waɗanta on si on naatoyi aljanna? Ko honɗun marɗon ko ɓe woni on e waɗande ɗoo ko Alla fodaa on? Hiɗon jooɗii ɗoo tun e waɗangol men khutbaaji. Laamu ko ɗoftetee ɗun, lanɗo ko ɗoftetee ɗun, ko lanɗo wonɗo e applikude diina on ɗoftetee. Naa on faasiki naafigiijo wonɗo e gollirde sanamu. Ɗoo nimba ɗoo, nimba, nimba. Ko honɗun non? Naa sanamuuru? Yimɓe sanamu hannde no dirisa e hoore mon. On hersi hoore mooɗon. Ko on fussaaqiiɓe, wallaahi on hersi hoore mooɗon. Si mi wowlii ɗoo face A e B, mi waawataa yaltinde ɗoo combien de fois miɗo monani on. Wallaahi miɗo monani on, naa min tun kadi monani on. Onon tigi e ɓeynguure mooɗon no monani on, parce que ko on jaasuɓe. Ko on jaasuɓe onon. Wonɓe e wiide ɗoo hiɗon secrétariat des affaires religieuses. Ligue islamique, Ligue islamique, ko on fussaaqiiɓe onon ɓe wonɓe e gollidude o sanamuuji. Jiwo tiggiiɗo jooɗoɗon ɗoo, goɗɗo convainca o wondema ko lutte contre wo ko terreur. On onon jooɗoɗon ɗun wallitoɗon mo e hoore muuɗun. Leyɗi inna ɗin naa julɓe hino respecti fii marɗo tiggaare nden. Hino jonni mo hay autorité, conseiller woɓɓe goo kadi jonna mo parole, yo convaincu woɓɓe goo yo ɓe naatu ka police. Si ɓe naati ka police, ɓe respectay tiggaare maɓɓe nden. Yo ɓe naatu ka laptaanji, ɓe ñawnda. Si ɓe naati ka laptaan, tiggaare maɓɓe nden respectete. Onon non ko wonɗo e janngude on kun jiwun boowun ngu, kun ɗo wonɗo e wiide kun ittu tiggaare muuɗun on. O itta tiggaare nden, o naatoya ka baarji ne. O itta tiggaare nden, o yuppa tuuba makko mag hannde kadi, o nanga tara on, o waɗa hannde kadi mini woy ne. Ko ɗun ɗo yiɗuɗon. Ko ɗun woni e nafude ko wonɗon waɗde khutbaaji onon. Ko ɗun woni e nafude ko wonɗon e winndude, yo yimɓe ɗum anndi. Ko ɗun woni nafa hannde ɗo o école franco-arabe. Ko ɗun woni nafa franco-arabe ka jooɗi ɗon. Ko ɗun woni nafa ɗun. Hiɗon jooɗii ɗo, hiɗon nanga e wi'ugol hiɗon waɗde goɗɗun. Vous n'êtes que des menteurs et des lâches. Mi waawataa heɓande teddungal on taw ɗon o teddinaali fii diina kan. Parce que ko ka tiina ɗo duwa on jonnude teddungal. Jooɗoɗon ɗo Guillaume Hawim convainca on ɗo wondema tiggaare ko e itte fii yo goɗɗo yaw janngoya. Wallaahi on hersi hoore mooɗon. Yaafoɗon lan ɓe tawɓe mi wowlii ɗo mettude ɗo ni. Wallaahi miɗo monanii ɗi huɗaaɗi ɗi dakkali ɗo ɓuri ko mi monanii CNRD kon. Parce que CNRD no anndaa ko gaynuɓe yaltude e ɗoftaare, ko faasigiiɓe. Kono onon faaminɓe hiɗon ɓornii ɗo, hiɗon ɓornii ɗo siyaabul anbiyaa'i, ko amalul jabbaariina wonɗon e waɗde. Ko ɓen non ɓuri bonude, hiɗon ɓornii ɗo conci innaaɗi ko conci diina. Alors ko hiɗon anndi faasiqiyaagal mooɗon ngal, fii geɓal tun ko ɗun wawɗon jokkude. On gaynaa e fus, o yi'ay ko ɗun jaasini en ɗo. May jooni non e toɓɓere ɗimmere nden ɗo fii o perturbation réseaux sociaux ji. Mi yeto on ɗo ko honɗun waɗi si tawi ɓe perturbi ɗi réseaux sociaux ji. Ndaare remarque on ɗo moƴƴa. Miɗo faalaa accitude o direct o, hakke maa ko mi monii, hakke maa ko mi monii. Kono puisque ko maa mi lannitoo ko mi faalaa yewtude ko, naa mi nanngu nervagol ɗo haa mi perda fiilan o. So wattanii yila, ko gibi hankin kiikiiɗe ɗo ɓe ari ɓe bonni ɗi réseaux sociaux ji. Ɓe bonni internet on. Pourquoi? CNRD anndi préparation ji no waɗeede fii manifestation ji. Ɓe anndi jamaa on yaltanay ɓe. Ko honɗun non ɓe woni e waɗde ɗo? Hiɓe anticipude, ɓe perturba internet on. Pourquoi? Parce que ɓe anndi ka internet communication wona e waɗeede. Ɓe yaltay non ɗo jooni ko ɓe jonna on toutes sortes de raisons, no anndirɗon ɓe non ko fenooɓe ɓe fop. E yii ɗo ka page, ka site internet bloqué ɗo pendant plusieurs mois. Ɗun ko Guinée Matin. Hiɗen anndi fussaaqiijo kañun kadi wonɗo on e hoore on département. Taw ɗon hiɗen anndi o woniino e département ɗo taw ka cuuɗi uni. Ɗun ɗo wowlaaka fii mun, on ɗon alaa ka memmineede fii mun. Ko peete ɗo yanete e hoore muɗum, ko Yaya Sow yanete e hoore muɗum, tout simplement parce que ɓe tanƴini ɓen hino mari proximité e parti politique ɗo, parce que ɓe faala yottaade, ɓe mona mo ɓe morani Embalo, ɓe monani ɗo Alaji Sellu. Ko ɗum ɓe waɗata ɗi ɗon fuu. Kono oɗa kañum ɓay ko wonɗo e perturbude parti mo tawata on, on foppi ɗon anndi ɗo ni, ɓen ɗon ko acceteeɓe ɗon ko waɗi o. Ko ɓe yimo ɓe ara ɓe perturba ɗo internet on, ɓe yiltoyo ɗo, ɓe nanga on jonnugol des raisons farfelues, des arguments qui ne tiennent pas du tout la route, ɓe inna on ko ɗum ɗo waɗi si internet on ɗum anni. Rappelez, il y a quelque temps, fewndo affaire Sonko on memminino ɗo. Telegram ari ala feƴƴude Sénégal. WhatsApp hari no feƴƴude, mais à un débit très réduit. Internet ji ɗin kañum kadi ɗi ittano. Ko mesure mo gouvernement kala si tanƴinike o woni en difficulté o waɗay. Jooni non wano ɗo, hiɓe anndi toola ko weekend je ɗen ɓurata arde waɗa direct. Donc, eɓe perturbe internet on déjà, hara on waawata hendaade ɗin information ji e ɗin révélation ji ɗi men jonnata on ɗo. Donc, wonon dans le noir, wonon e nder niwre tawa on anndaa ko woni e feƴƴude e hoore leydi ndin. So wonii non e nder nden niwre ɗon, o wonay hannde kadi ɓen tawɓe hino doola. Hannde ɗo préparé anndon problème électricité on, mi wowlanii on, mi wowlitike. O réglotaako parce que c'est un problème plus profond ko annduɗon ɗon. Hannde ɗo CNRD no ñawli mbuuɗi ɓen fournisseur ɓe carburant. Hiɓe ñawli hannde ɗo mbuuɗi ka nder gouvernement ɗum on tigi kañum EDG on hannde ɗo no ñawli mbuuɗi ɗi tawata CNRD waata ɗi yoɓude fof. Mi wowlanii non ɗon, mi wowlitinoke ɗum. Gibi fewndo Dansa en immino yehi Riisi yawgol yiido e Riisi, yo Riisi wallito ɓe. Ɓe hu'irino, ɓe tappino dambuɗe ɗen fof. Anndi ton non ɗo taw ndiyan ɗan gaynaali ƴaarude koy. Ndiyan ɗan heltaali taw. Si wi'oyaama ɗo mois de janvier, février, mars nde no hewta ɗo, hara sintere ndiyan alaa ka barrage ji, haray wutte e junngo, onon e lampuuji on memmintinike. Onon e lampu e karsini préparé ɗum ɗon. Jooni non en duwaaka jooɗaade ɗo, Monsieur Alpha Condé régla kañum problème électricité on, mbuuɗi naada ɗin fof e électricité, ɓee ɗo arta kañum bonnana en ɗum ɗon. Kono no ɓe raɗinno batowal Turc ɓe ɓen. Ɓe sikkuno kamɓe si ɓe waɗiino ɗum ɗon, ɓe ittitono Turc ɓe ɓen mone. Ɓe sikkuno si ɓe waɗiino ɗum ɗon, Erdogan ƴettayno Alpha Condé jonna ɓe. Alors je vais vous dire ça en bon français. Vous les citoyens guinéens. C'est la haine que le CNRD avait pour le professeur Alpha Condé qui avait fait qu'ils ont rompu le contrat qui était entre la Guinée et la compagnie d'électricité turque. Pourquoi ? Pour contraindre la Turquie à livrer M. Alpha Condé et à le ramener, à l'extrader en d'autres termes. Mais puisque M. Alpha Condé, c'est quelqu'un qui sait entretenir ses relations, c'est quelqu'un qui a de bons rapports avec ses amis, M. Erdogan a dit que non, il ne peut pas livrer quelqu'un qui n'a pas de passeport en tant que tel. Préférant lui donner un passeport de réfugié turc. Vous savez que M. Alpha Condé avait deux nationalités. Il avait la nationalité guinéenne, qu'il a toujours, et il avait la nationalité française. Mais quand il a compris que la France lui a tourné le dos, ou que lui, il a tourné le dos à la France, il a rendu calmement son passeport français, ce qui aujourd'hui lui évite d'être extradé en sa qualité de Français. Sinon, souvenez-vous que l'affaire Bolloré, il est impliqué dans l'affaire Bolloré. Et Bolloré aujourd'hui est devant la justice. Malgré le fait que celui-ci a négocié, lui Bolloré a négocié pour qu'il y ait un non-lieu sur sa situation, Monsieur Alpha Condé est un co-accusé dans le cas Bolloré. Mais puisqu'on ne peut pas l'extrader, étant donné qu'il a déjà rendu sa nationalité française, d'après les informations que nous avons, il lui restait que la nationalité guinéenne. Or, lors de sa deuxième sortie de la Guinée, on avait préféré garder son passeport, pensant qu'en gardant son passeport, ils allaient en fait l'empêcher de pouvoir se déplacer dans le monde, oubliant que les pays, les traités internationaux donnent le droit à un réfugié de demander un passeport de réfugié temporaire. Monsieur Alpha Condé, aujourd'hui, en étant en Turquie, bénéficie justement de cette protection auprès de l'État turc. Donc, en réalité, le gouvernement guinéen ne peut pas demander l'extradition de quelqu'un qui est un apatride en d'autres termes, parce que Monsieur Alpha Condé n'a plus sa nationalité guinéenne en tant que telle, parce qu'il n'avait pas le passeport guinéen. Vous savez, en matière de rapatriement d'un sans-papier, on ne peut pas mettre, embarquer dans un avion un citoyen du monde qui n'a pas la nationalité de ce pays où on doit le rapatrier. C'est une règle basique. Voilà pourquoi, quand il y a des sans-papiers en Europe et qu'il est question de les rapatrier, on négocie avec le pays d'origine de ces sans-papiers jusqu'à leur obtenir des titres de voyage. Donc, dans le cas présent des, comment on appelle ça d'ailleurs, des laissez-passer. Lorsqu'ils ont le laissez-passer, c'est avec ce laissez-passer qu'on leur permet d'embarquer dans un avion afin qu'on les rapatrie dans leur pays d'origine. Monsieur Alpha Condé, malheureusement, on ne peut pas lui faire cela. Et voilà, donc, aujourd'hui, ça retourne contre les Guinéens. En voulant se venger de Monsieur Alpha Condé, en voulant mettre une pression sur la société turque, qui était celle qui s'appelait T-Power, si je ne m'abuse, et vous vous rappelez tous des déboires de Al Bayrak, qui est cette compagnie qui gère à la fois le port de Conakry, mais aussi la gestion des déchets ménagers en Guinée. Vous connaissez aujourd'hui ce que nous avons en matière d'insalubrité. Donc, Monsieur Erdogan a dû résister, préférant privilégier ses relations avec Monsieur Alpha Condé. Il a refusé à ce qu'on rapatrie Monsieur Alpha Condé. Et aujourd'hui, regardez ce que ça nous coûte. On n'a plus d'électricité et le CNRD est en train de nous vendre des chimères. Le CNRD est en train de nous vendre, de nous donner des salades et des balivernes en faisant croire que le problème, il est ailleurs. Quoi qu'on fasse, il faut reconnaître que Monsieur Alpha Condé, sur le domaine énergétique, il avait pu faire des prouesses. Et des prouesses que tout Guinéen ne pouvait contester. Le CNRD, depuis qu'ils sont venus, il y a eu une dégradation de la desserte et ils refusent d'admettre cela et de reconnaître qu'ils ont vraiment fauté. C'est à nous, Guinéens, de sanctionner ces incompétents en disant que si vous avez fait le coup d'État, l'une des raisons que vous aviez mises à l'avant, c'était qu'il y ait la violation des droits de l'homme, qu'il n'y avait pas une bonne gouvernance et qu'il n'y avait pas d'électricité. Même l'échange entre Monsieur Alpha Condé et ses ravisseurs, quand il était pris par les éléments des forces spéciales, l'un des agents des forces spéciales était en train de dire que Kaleta, il paraît que ça ne fonctionne plus. Vous voyez donc l'incertitude, le conditionnel qu'employait cet agent-là, parce qu'ils ont été manipulés. On leur a dit, allez-y, faites le coup d'État sur Monsieur Alpha Condé parce qu'il n'a pas réglé le problème des Guinéens. Et nous, en tant que force de l'ordre, comme l'avait vu Jerry Rawlings, lorsqu'une société est opprimée, il revient à son élite militaire de lui rétablir ses droits. C'est ce qu'il a mis dans la tête de ces éléments des forces spéciales jusqu'à ce qu'ils ont commis le coup d'État sur Monsieur Alpha Condé. Plus de 24 mois après, nous sommes là où nous sommes. Il n'y a pas d'électricité, il n'y a pas de bonne gouvernance, il n'y a rien. Nous sommes aujourd'hui à un stade pire que là où était Monsieur Alpha Condé. C'est à se poser des questions. Pourquoi il y a eu véritablement ce coup d'État ? La réponse est toute simple. C'est un instinct de survie. Mamadi Doumbouya et sa clique ont fait ce coup d'État tout simplement pour se protéger contre le problème de drogue, de trafic de drogue. Et pour que vous-même vous entendiez cela, je vous invite à écouter le troisième point, pour ne pas aller sur le deuxième, le troisième point sur le procès du 28 septembre. Et là, vous allez écouter, vous allez comprendre ce qui s'était passé. Tu étais à Kankan là-bas dans la brousse là-bas là, tu cherchais à manger, après tu ramènes, tu vends des fagots, tu viens donner ça à ta maman. Donc aujourd'hui, Dieu t'a donné une petite chance là, tu veux humilier des autres aussi, quoi. Les gens qui sont prêts pour toi là, non. Tu as humilié Dadis combien de reprises ? Jentitee ɗoo ko mi woni e wowlande on fii muɗum kon. Parce que nde ñande mi yeetike on ɗoo, min ni Ammara, baaben makko, fewndo Dadis, baaben makko nanga no hersina. Ammara won ɗon hannde ɗoo ka présidence, secrétaire on ka présidence, heɓuɗo ɗoo hannde grade général. Hiɗen anndi ko mo Faraana. Baaben makko ko wonno ko Kerfala ka ko wonno wi'etee ko innde baaben makko nde winndani lan ka commentaire ji ɗoo, ko narkoojo nun. No woniri non Mamadi kañum kadi ko narkoojo. Donc o procès mo wonɗon e yiide ɗoo ɓe faamini ko procès de 28 septembre, ko règlement de compte ɓe woni e waɗde e hoore Monsieur Dadis. Capitaine Dadis hannde ɗoo ko woni e hettude ɗoo ko naïveté makko on. C'est-à-dire sikkugol makko hooloo wondema si ɓe soutenii ɗoo kanko Mamadi Doumbouya ɓe yottike en enen. Ko ɗum o sikkunoo. Hannde ɗoo non wonnooɓe e soutende ɓen kañum tigi Dadis, wonnooɓe e soutende ɓen kañum Mamadi fii yottagol en. Woɓɓe nii ɗoo Kelefa Camara, jentitee ɗoo hannde ɗoo forestier jo wonnooɗo e soutenude mo kanko. Jentitee ɗoo ko woni e wowlude ɗoo, par rapport ko mi wowlani on nde ñande ɗoo, min ni on wondema Charles Wright ko woni e yaltude ɗoo wowla fof waɗa ɗumanno, ɓe inni ɗoo ɓeya fuɗɗinoke dogude hari ka kaso, jentitee ɗoo yewtere nde o debbo ɗoo woni e wowlude wonnooɗo e soutende mo, jentitee. Il est toujours là, parce que d'un, il est chrétien. De deux, il croit en Dieu. De trois, il a le sang forestier dans le sang. Donc, vous savez, vous, des genres de personnes comme vous là, vous ne priez même pas. Vous voulez humilier. Toi, tu dis que tu as rallié Keboro. Na wow. Tout le travail Keboro a fait. Bibi a tué quelqu'un. Vous, le 5 septembre, le sang que vous avez fait couler là. Où est la justice de ça? Hein? Un forestier qui s'est sacrifié encore pour toi, il est rentré là-bas, là, prendre Alpha Condé, là, rentré là-bas, là. Doumbouya, tu lui as trahi. Tu as trahi toutes les personnes qui étaient là pour toi. Ça fait, tu es un traître vacciné. Le traître va toujours mal finir, Doumbouya. Voilà. Tu vas mal partir. Écoutez. Oui. Crois-moi. Voilà. Crois à la bouche là qui était là pour toi. Crois à cette bouche-là qui a ouvert la bouche là pour dire que Doumbouya, que la bénédiction de Dieu, que Dieu met le mur entre vous et vos ennemis. De Doumbouya, tes ennemis vont t'atteindre. Vont t'atteindre. Tu vas pas croire. Doumbouya. Iyawe, e minimene ma. Voilà. Itul mati de. E mu beri yo kolon. Famille ne do ma lamma. Wata fala ma o justice la bama, o justice mundu na bama. Miri yeri ba faga le 5 septembre. Wo miri yeri faga fe. Wo forêt, wo forêt. Muto fala Konaté na minde. Ji dossier 28 septembre. Konaté nu na minde. A tora ba Conakry an na minde. Nan sema hayya Konaté mu fa barma. Nan sema. Parce que règlement de compte na ya. E yagoy. Ena sende mabere fe, forêt. Anun 5 septembre, naxe wuli ba, naxe yete saraxara ba, Ala ko ji coup d'État ga réussi. Forestier nu na yama. Michel Lama, ana minde to. Michel Lama. Agba champion, ana minde. Birin, naxe birin ji pouvoir soutenir nu. Singera nu, a to na araba fe. Naxe yete baxne saraxe. E ga risque tongo, e ga siga sende Sékou Touré ya. Ena minde. Dumbuya, i ga fe barakana. I ga fe barakana, parce que i bara mase miri birimbe, itan filan xafoy nira. Filan xafoy. Ah, filan xafoy nira. Dugula, ina me dugula, ita nara. Dumbuya. Parce que confiance yo mima. Naxe yo soutenir e birinto ena soit à l'exil ou bien ena geli. Xaymu faxa. Xaymu na sende sa de bumma. E birin. Temunde, mirinde bara faxa, mirinde bara sende gi, mirinde na geli. Kono miri yo muna i seti ma jileri. Parce que dugule nira. Kono e wotul mate tun jentite ɗo hande ɗo, ko wona e wowlede ɗo ko. Ɗum ɗo naata o la wowligoy ɗum, o debbo ɗo ko wonnooɗo e kellande hanki Dumbuya. Ɗum ɗo ko forestier ɓen ti, ko mi wowlanno on, o audio ɗo hari mi ekkutaali mo, ko goɗɗo addani mi o. In toola ko wonnoɗaa e wowlude kon, goɗɗo goo kadi ari wowli sifa muɗum forestier jo, jentite ɗo moƴƴanano. Atigi belebele, forêt, baw, baw, e biri, wone na humilier fe. Wona Dadis humilier, comme ben de fa, jibirin forêt dundugi. E mu waye ma, mu na, nta miri na be na fala, miri yo na manifestation là-bas. Wona Dadis humilier fe, mu sira ba hira Dumbuya. Ina minden. Ala ko trafiquer na suru. Hali foto ta bere, ina drogue, ina drogue mata, drogue mate na suru. A drogue mate ga de na mbalangeli. I b'a fɛ, i b'a di, i b'a Dadis humilier, i b'a fini don doli da. I b'a humilier trop. A Dadis ma yete ka, a Dadis mu fala ko, a Dadis ma fala ko da bara démissionner, sorry ya kunu. I ma du don ma ba mele Dadis ma, ma ko le i ni i yembe ɲa na ka mi ma Dumbuya, ma ko le yembe ɲa ko façon mun dun nara. I ça fait Amara avance, Amara. Ala ma kan di de. Amara. I drogue matina nu na wura. Dum Dadis na wo sa geli. Ouais. Mais na konnante ya nan ne fate ku ya mara. Ina ga fo ya ga Dadis tan na yere bi. Ina ga Dadis tan fo ya ga na, ina ga na moni. Ça fait, e ga na clan na ga na kinye. I ma to etan to na pouvoir ma. I ma to sécurité na kenere. Watan Guinée etan to fa pouvoir ma. O ma to sécurité. Mire fa ma, mire violer ma biri. Parce que forêt ni na, forestier na so, sorry, ya, forestier so mais avec la force. Dumbuya talan fa fe nere, a muga, a forestier cadre nere na forêt monument. Muga forêt baw bawe. E tana ne ma bere fe. Dumbuya, i ma bere mene wule wono. I ma man dun, i ma man tan ni défendre mana kui. I ga fa ya mutanga forestier cadre ma bere. I ga forestier monument ma bere. I ga PV ma bere. I ga bara Dadis ma bere. Jam fante. Am ta manga dogo be ngai, ngai tan soutenir wule kui. Ade. Pendant que wuli ne belexe. Pendant que fe na Wutul mati de. I ettuno ya ton gouvernement Cellou. I tana na ettuno e birin ba pare na. I tana na silencieux la. Alpha Condé be na mi ma kere. I tana silencieux e birin be. Yati, yati. I ma to ina maninke fo, maninke tiriyan belebele ko na te fana nafa bam bam be fo. Ina fi, na minir be kera, ina kolo. Ina da lista na fa parce que forestier na ni raison ni ton. E tana honnête. Muna honnête muse kere nga fera. Mo ga huma ala na nga hake ya. Aha, aha. Forestier tan de. Mo ga huma mo honneur. Na kan san na ɲa Dadis nun ke bore biri na bilen. E ga honneur. Voilà. E man na ko le wuli na ga représenter forêt, forêt wuli na ra. E muti mana ga bafoué. Etan, e soxne forêt sacrée. I tanga fe, tanga fele bara ke boro rallier. Ke boro ba gere na ga maso la Guinée boko ima. I tan Dumbuya i na minde. I ga Amara na minde. Dumbuya. Ana le kife. Ana le kife. Na na minde. Ana le kife. I gere so fe vengeance na kui. Parce que ni narcotrafiquant, i ga staff narcotrafiquant na nuera. Dadis nana gere na sofe. A to fasi ndana population Guinée, o men gena ham humilier feki. A muse réaliser. Dadis muno ko sesera ba da yete kambe. Konaté ba combien là-bas? Konaté bangi tongo na sara ha Guinée bébé. Guinée na munu wa ma ko masinge da Mariam, na munu wa ma ko mago. Mariam Sako. A to menge a soto Mariam fa kanka malo doy. Parce que pourquoi ha intérêt da hina la. Konaté. Ena han kolo fa mire sende, mire trier fe. Non dina mini fe go. Mire ne bara mire fa. Ha, non dina mini fe. Ke bara mire nan fari. Ita fala me bara rallier de ses fonctions. Ita bara fatu, ita père de famille nan tu rallier fe. Na ra mi soutenir ma sono. Mi soutenir ma wule. Miri o mi soutenir ma. Mi soutenir ne sincèrement. Mi soutenir se fe la. Parce que il faut que Doumbouya. La manière dont tu étais venu, la manière dont tu faisais des trucs, c'est pourquoi moi je te soutenais. Et Doumbouya, je te soutenais spirituellement. Voilà. Je te soutenais, hein. Nous tous. Doumbouya, je te soutenais jusqu'à je jeûnais pour toi. Nous tous, nous tous, on a fait des sacrifices ici pour lui. Moi, je vais plus jamais te soutenir. Je prie Dieu que tu vas payer pour tout le mal que tu as fait à cette population-là. Toi, Doumbouya. Mi firanay on, taw hawju, mi firanay on, ko wowli kon. Moi, je te soutenais, tu ne croyais pas pourquoi je te soutenais. Moi, je te soutenais jusqu'à je priais pour toi, je jeûnais pour toi. Et je venais ici là sensibiliser les gens pour toi. Mais tu es un ingrat, un ethno-vacciné. Haaju ma jiiɓike, Doumbouya. Tu viens humilier les grands cadres de la Guinée. Haaju CNRD jiiɓike. Les grands cadres de la forêt. Quand tu regardes les commentaires, c'est des forestiers qui te soutiennent. Tu viens humilier les baobab. Les baobab. On voit ça, on regarde ça. Tu prends le grand tueur Konaté, tu lui dis de fuir la Guinée. Ouais. Et tu le couvres. Tu prends Dadis, tu le mets en prison, tu l'humilies. Oui. Et tu fais fuir l'autre là. Oh, où la dette a fini par presque engloutir la société. Si d'ailleurs ils l'ont pas tué aujourd'hui, qui sait ? Vous avez entendu la fille de Pivi, je l'ai dit ici. Et aujourd'hui, regardez ce qu'ils sont en train de faire aux forestiers. Alors que le 5 septembre, c'est un forestier qui avait pris le risque. Michel Lama, où il est aujourd'hui ? Il a un problème mental. Plutôt que de s'occuper de lui, on le prend, on le met dans un cachot. Doumbouya, haaju ma boni. O debbo ɗo ko debbo forestierjo. Ko ɓee ɗo fof wonno kellande Doumbouya e saa'i ɗo. Fewndo ɓe memmini ka mi wonno yeetaade ɗo o procès 28 septembre ko waddindirgol forestier ɓen e yimɓe ɓen Fuuta. Miɗen wowlande on ɗum ɗon on tuma nun hari on alaa nande moƴƴa. Ino oɗo debbo yalti kañum o wowli bee, o wowli goonga on no duyra nun. O inni hee, o procès ɗo, men anndi ko waɗirɗon o procès ko vanzagol e hoore amen, menen forestier ɓen. Malgré ɗum ɗo, menen men kellanino. Jooni non, hino hannde ɗo ko wonɗaa men e waɗde kon. Hiɗa hersinande men Dadis, ɗa hersinande men Tiegboro. So yimin ni on ɗo e saa'i golliren hakkil, miɗen anndi ko e honɗum men woni. Naa ɓernde waɗata politik yo jama, ɓernde waɗata politik. Sa hikkinii ɓernde maaɗa nde yeeso e politik, a wonay toujours dernier-jo. Ino message amen on fuɗɗike hewtude ɓe, ɓe fuɗɗike udditude kamɓe kadi gite, ɓe yii, ɓe anndi wondema en fop koye wonaa ɓe waddindireede. En fop hannde ɗo, eɗen fop hiɗen woni ɗo baɓɓaaji, hiɗen sayindireede, hiɗen dampindirde. Annden non ko honto seeduɗen e luttuɓe ɓen. Kamɓe si ɓe monike, ɓe hollay kadi mone maɓɓe on. Enen non ko en mono ɗo, nanngen tappugol ɓerɗe, ƴawren, jolden, wi'en ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, fus hara yaltata e ko wonɗen waɗde kon. O debbo ɗo non o immi o inni, ko ko wonɗaa e waɗde ɗo, hino anndaa wondema ko règlement de compte Amara woni e waɗude ɗo e hoore amen, menen régime amen forestier ɓen, parce que fewndo Dadis arno, en fop hiɗen anndi yer Dadis kon ko wonnoo ɗon nden hitaande ɗon. Affaire drogue accuno Lagine. Kanko tigi PV, mi yeetike on ɗo, ñalorma teɗɗanka o immino o yehi ka CMIS, Tawi drogue hino suuɗaa ton, kamɓe policier ɓen. O immi o ari ñalorma teɗɗan, o fuytini wonnooɓe e nder ton, fellindira nder ton ka siège wonɗo on Kolda honno, Kamayen. Ɓe ari ɓe fellindiri nder ɗon, o yaltini drogue on ɗon ñalorma teɗɗan, o immi o naɓi mo ka ɗuma, ka siège kamɓe CNRD on tuma. Hari on tuma ko kan ɗuma honno ɓe wonno ɗa, e kan Alpha Yaya ɓe wonno on tuma. O immi o naɓi ɗuma on condi ndin ton. O ari o hewti ton, o inni hino ɓe ɗo, ɓe noddi kanko baaben Ammara o wonɗo hannde ɗo, ka laamu ɗo hannde ɗo, ka présidence. Ɓe addi mo, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo ka kaso. Parce que ko kamɓe wonno e tippinde, avion ji arno tippaade Boke, avion ji arno tippaade Farana. Hiɗon anndi ɗo e saa'i men yeetike on ko ɓe woni e wiide ɗo wondema ɓe moƴƴintinde ɗo aéroport ji, aéroport ji, kaka condi maɓɓe tippo. Mi wowli ɗum ɗo on tuma yimɓe immi ari inni ko fenaande. Tola ko wonɗa e wolde ko nini. Mi yeeti on ɗo min ni ko adduno Ronaldinho, ko avion wal arnongal tawi no addude nun mbuuɗi e condi. Ɗum ɗon fof o yii ɗum ɗo. Donc CNDD e CNRD, so yii ɗo hannde ɗo CNRD, ko CMRN plus CNDD, ko ɗum woni hawtindiri ɗo waɗi CNRD. Na fus, na ɗiɗi, na tati. Jooni non ɗo, mi faala yo jentito ɗo, Guinéenjo ɗo, haray ɗo jooni kuusi, si tawi hiɗa siifude ɗuma on ɗo, mi faala yo addu invitation on ɗo, mi jonna on ɗo non Guinéenjo tawɗo ino wakkilanaade en, ko yehi o heɓoyi ɗo kono hoyriri, ka ɓe tawiti ɗo fewndo ɗo ni, ɓe faaminani en wondema kamɓe ɓe jokki soobe, soobe fus ɓe jokka. Accanee ɓe ngu paayaagu, ngal bandiyaagal e waɗugol meerente. Haray kuusi, si tawi ɗa siifi ɗon, addu ɗon invitation on, ƴetta ɗo kanko ma ɗum, Ousmane, si tawi ɗa ɗon, addu invitation, mi ƴetta ma ɗo rapidement, waawa ɗum annaade ɗo, ndaaren kon ɗum waaweten ɗo, fii no waawiren seedirde ɗo. Jentito ɗon ɗo, suka Guinéenjo taw ɗon ko kañum waawi yaade découvrana en o machine change o poubelle ji ɗi watta ɗi carburant. En yaltii ɗo, en addii mo ɗo laabiiji busi, o aro o wowla ɗo, ɓe salii fes. Jooni ndaaren ɗo no wattiren oo ɗo. Tito ɗon o yeeto en kon ɗum feƴƴi Dubai. En fait, leydi ndi en woni nde, mi sikki ɗo ko pays ji ko ton woni, pays ji arab ji ɗin ton. Mi anndaa de si tawi ara ko Émirat woni, so no waawi wonde ara ko Qatar, no waawi wonde ara, mi anndaa ko hombo e pays ji ɗin ton o woni e muɗum, kono fof e mum aray ɗo e jooni, o explique o ɗo, jentito ɗen. Haray a naati, kono mi anndaa si tawi naatande maaɗa nden, si tawi ko sans image arɗa. Si tawi ko ɗum haray kuppu yiltitoɗaa. Mi sikki a naati, kono ko sans image naatuɗo. Habo mi kupane. Ok, arti tu hara ko ya aro avec image, parce que mi faala yimɓe ɓe yiwmo ka woni ɗon, ɓe annda ko wonɗo ni ni extérieur. Fewndo ka tawata ɓe faamina nder, ɓe ƴetti passeport diplomatique, ɓe jonni Grand P. Ɓe ƴetti, ɓe organisi ɗo concert ji laabi ɗiɗi, ndiyan ari Sadio e ara non, ɗimmon kañum kadi ɓe forsi mo, ɓe itti ɗon coup de milliard ji ɓe jonni, parce que ɗum ɗon il fallait jaasingol en enen. Ɓe immike ɓe ɗowti ɗo artiste wonnooɗo yaade joya, mi anndaa si ko Bataclan, ka ko Bercy, ka ko honto. Ɓe ƴetti ɗon kañum kadi ɓe débloki mbuuɗi buy ko meerente tawata fus waawata en nafude ton. O immi ɓe yehi ɓe yaadi e makko ɗon, ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon. Oo ɗoo non ko wonɗo e yaade représentant nun Lagine ka tawata hara nafayno en, en fop heɓen nafa e muuɗum leydi meɗen ndin ndi jalba. Ɓe salii fes. An jooni kuusi ko wonɗa e naatirde. Ok, c'est pas grave. Ɓay haray waɗu toon heewi ɗo e jooni, c'est pas grave. Si tawi ɗa nande lan ɗon, hiɗa waawi intervenir. Mi faalno yimɓe ɓe yo yi'u mo. Ɓe yi'a ka wonɗon toon ni, ɓe annda fewndo ni ɗon déplacé, on alaa Lagine on ton. Explique non en kañum kadi, parce que mi sikki ɗon jogii image ji ɗon ɗi jamaa on duwano yi'ude ɗo, annda combien de fois kun payku wiyetee kun, kun Ibrahima. O yehi haa honto monde on fof entier no townunoo fii makko, mabbini fii makko, holli wondema pays wano par exemple Malien ɓe ɓen, e Sénégalais ɓe yawno tawa e ɗum ɗon, e Burkinabé ɓe, e pays ji kañum kadi wonɗi dans le monde, pays Pakistanais ɓe, Hindou ɓe, Coréen ɓe, e ɗum ɓe busar no tawano e on forum ton. Ɓay ɓe ari ɓe hewti, ɓe yeetama o ko Guinéenjo. Salle on nder ton fof hannde kadi mo atelier on hannde kadi o arrêti. Tawi fof jooni kanko woni star on. À tel point que ɓe inni hannde ɗo dans le monde kala tawɗo heɓi sifa oo ɗo. Henndoɗaa affaire ñoogu on régla. Henndoɗaa kañum kadi affaire carburant on ka tawata fewndo hannde ɗo carburant coggu muɗum on fuɗɗike ƴawde. Tawa hara o immoto ara hara ko e moyen ji maɓɓe kamɓe ɓe immoto. Opérateur économique ɓe wonɓe Lagine wallitaaki mo. Fonctionnaire ɓe wonɓe Lagine cadre ɓe meɗen ka wiɗen ɗe mari cadre fof hay gooto wallitaaki mo. C'est de moyen propre ɓe waawi immaade Afrique. Ɓe yoɓi billet maɓɓe avion on. Ɓe immi ɓe ari, mi ndaara ɗo si mi waaway mo ƴettude ɗo jooni yewten hara ko ƴakkani joññiiƴe. Kamɓe tigi ɓe yeeto en ɗo kon ɗum woni e feƴƴude ka ɓe woni ton, hara mi nanngal ɗum annagol ɗo moƴƴa. Jentito ɗon o yi'ay ɗo on ɓurtay monaade, monano ɗon hoore mooɗon, ko tawata kon fussaaqiyagal ngal wonduɗen ngal. Si mi wii ɗum ɗon non, je sais de quoi je suis en train de parler, parce que hannde ɗo en yeeyi hoore meɗen coggu ɗum anningu. Ah, An jooni ɗo, mi anndaali ko no woniri ɗo, mais toujours naatande maaɗa nden ɗo, alaa naatude avec des images. Change the viewer. Falnore vraiment yo yewtu ɗo nanon, o wowlana en ɗo, on le connaît déjà. Anndi ton o immi Lagine. Malgré ko ko waɗanɗen mo ɗo audience, kanko e miñiraawo makko on, pay ko wiyetee ko Usmaani. Ɓe ari ɓe yewti ɗon on fof ko ɓe meɓɓinandi Lagine kon, ko ɓe faalana Lagine kon, nafa ko heɓeten kon. État on immaaki ari walliti ɓe, tout simplement parce que paykun kun yettoore makko on ko yettoore pullo. Parce que tout simplement paykun kun ko neveu jo kañum kadi, ɗon anndi 007, ɗon anndi non haa on to, ɓe ka gouvernement ton, plus particulièrement holsere nden kañum Zagalo, Usu Zagalo ko monanii mo kon. Sabu ɗum ɗon on ɓe ronki wattande yila e paykun kun. Alors que non, oo ɗoo hannde si o jalbino ko Lagine fof jalbayno. Naayugol ɗoo tun ko ɓeynguure wootere jalbi. Naayugol ɗoo ko préfecture gooto jalbi. Naayugol ɗoo ko région gooto jalbi. Kono puisque fussaaqiiɓe ɓen, zerooɓe ɓen, ko ɓe anndi woo ko townugol kon ko woni meerente, yawitoo fii kon ko woni kon nafa, ɓe wallitotaako fii ɗum ɗon. Ɓe wallitaaki fes fii muuɗum. Hannde ɗoo non ɓe yehii, ɓe heɓoyi teddungal à l'international. Monde entier on fof fewndo ɗoo ino jiɓaade ko honto, ko piiro wona waɗeede ɗoo fii ko honto immirtoo o hootira. Ok, jooni mi sikki ɗoo ni ɓay wagu to ŋeewi jooni, intervenir ɗoo quoi, parce que en waɗii ɗoo trois fois miɗo ndaarde ɗoo no mi ƴettira ma kono waawaali. Ɗa nande lan, o won ɗon ɗon. Allo? Est-ce que hiɗa nande? 007, est-ce que hiɗa nande ko mi woni e yewtude ɗoo kon? Ok, donc e yii ɗum on connexion o woni ɓe failed. Si waawaali gasude ɗoo, ɗe waawi nattirde jooni janngo. E waɗen spécial janngo, hara e yewtay tun fii ɗum ɗoo. Mi lannito hara e toɓɓe ɗen jogii ɗoo ɗen. Si tawi alaa ɗum annaade jooni, addanan ɗon message an ɗen, si tawi waawaali laataade ɗoo, waɗen jooni hara na hawjere, ƴetten jooni janngo, yewten fii muuɗum si tawi haray on iwaali ɗon taw. Parce que nii nii ɓe invita e pays ji tati. Tournée maɓɓe on ton, ɓe waɗde mo ton sur trois pays différents. À l'international, woɓɓe goo humpiti tun fii maɓɓe. Ɗum anni ɓe ɗoo ni, fewndo ɗoo ni États-Unis no faalaa faamotirde e maɓɓe. Pays africain ji ton ɗi mi jonnata innde muuɗum haa ɓe ara ɓe bonnoya ɗum ɗon kañum kadi. E pays européen goo kañum kadi no faalaa gollidude e ɓe fayɓe ɗoo. Combien de fois fii maɓɓe on hino hitti. Kono enen, puisque ko zéro ɓe jogiɗen e hoore meɗen, ko zéro ɓe wonɓe etnooɓe, wonɓe raciste ɓe, wonɓe heenooɓe, ko ɓen woni ko wonɗen gollidude e muuɗum, ɓe townataa fii makko. Est-ce que eɗa nande lan ɗon? Allo? Allo? No. Ok, jooni, accee jooni mi lannitoo ɗoo jooni live on. Jooni waɗen janngo, waɗiren jooni janngo parce que ɗoo jaɓaali ƴettugol ngol few. Haray ko mi waawata on yeetaade ɗoo fii affaire VPN on, ko ɓe waɗi on ɗoo, ko piège ɓe woni on e waɗande. E ɓe faala anndude ko woni e feƴƴude kon ka leydi. Ɓe waɗi déjà accès on woni très réduit e internet on. Fii on télécharge VPN on. Une fois tun on télécharge VPN on, on VPN ɗon ɓe utilisata, ɓe waawata yaade naata ka nder compte ji mooɗon, annda ko honɗum woni ɗon e waɗude. Donc faites beaucoup attention. Habbitee ɗon ko yer balɗe ɗiɗi ɓe woni e waɗde ɗum ɗoo, haa ɓe annda weekend on feƴƴii, fii wota waaw humpitaade ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Ɗum ɗoo fof ko contre Tola wona waɗireede. Hannde ɗoo mi yeetike on ennemi public numéro 1 on Lagine e CNRD ko Tola. Na mantagol, kono on anndaa ko honno mi woni e waɗdude e ɓe. On faamaali haa honto. Affaire tawgol hiɓe yoɓude yimɓe wonɓe e ɗaɓɓitude lan. Affaire tawgol ngol hiɓe yaade Karmoko fii ndaarugol ko honno ɓe waawirta mi hewtude. Piiji ɗin fof ɓe hino waɗude. Kono ɓe lanndotono Monsieur Alpha, ɓe lanndotono en fait régime RPG o. Mi wowlani on fii neɗɗo gooɗo. Benɗumaajo honno, Beninwaajo. Mo ɓe imminoo ɓe addi. Fii ko wona contre Tola. Finalement ko kanko yehi. Tola hino ɗoo han jooni. Na non kadi doole Tola. Ko Alla hiwi Tola. Ko Alla woni ko reeni Tola. Na wondema mi dolnu mi ɓuri goɗɗo. Na wondema mi mari doole mi ɓuri hay gooto. Kono ɓay tun ko Alla, Arrahmanu Arrahim, Alhayyu Alqayyum, ko on mi hoolori. On etoto moƴƴa non. Mi yeetike on non kala ko wonɗon e fewtinde e hoore Tola. Wakkilee tun hara ko wonɗon fewtinde e Tola kon ko moƴƴi. Parce que kon ko fewtinɗon e Tola yiltitoyto e mooɗon. Nde no yiltitoo non, ko ɗon anndoton ɗon ko waɗɗon kon. Si ko ko boni, ko ko boni arata e mooɗon. Si ko moƴƴi kadi fewtinoɗon Tola, on heyyay kañum kadi nden moƴƴere ɗon, nde woopataa on. Donc, haray terlen ɗon no mi wiiri on non. Ko ko ɓe waɗi ɗo, ɓe réduise internet on, ko piège waɗana ɗon fii yo ɓe waaw naatude ka compte ji mooɗon, ɓe annda ko wonɗum won ɗo e waɗde. Ɓe yalti, ɓe lansi hannde ɗo ni VPN taw ɗo ko très malveillant. Mo tawata si on ƴetti, on gollitiri mo, ɓe waawa heɓude no ɓe naatira. On anndi WhatsApp towni niveau de sécurité maɓɓe on. Gibi men dénonce no ɗo, men anndini wondema WhatsApp, ɗuma logiciel mo yaltinaama mo ɓe innata Pegasus, mo tawata eɗa waawi naatude échange ji yimɓe ɓen. Hannde ɗo ɓay tun ɓe anndi goɗɗum no fokkinanii ɓe, goɗɗum no ñoññinanii ɓe. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe perturbe communication ji ɗin. Fii on immo ƴetton on réseau VPN ɗon, ɓe ferano on on VPN tawɗo ko malveillant. Si tawi VPN mo wonɗon e ƴettude on na VPN wonɗo payant, wota on gollitir. Muññee ɗe balɗe ɗo on ɗiɗi. O yii ɗo malgré ko tawata kon 5000 personnes wonɓe e ndaarde live on ɗo, ndaare ko yaltintini ɗo kon, ko moins que ça. Pourquoi? Anndi ton ɗo non ko cross postage waɗa. O live ɗo fewndo emo feƴƴude ka Frappe, mo feƴƴude ka Tola Tengela, imo feƴƴude kañum kadi ka ɗuma ka Ring, imo feƴƴude e ɗin ɗon fof. Kono malgré ça, a yii ɗo ko 2000 et quelques woni ko woni e yaltude ɗo. Alors que ka statistique ji amen ɗo, menen ko holli ko 5000 personnes et quelques ino ndaarde ɗo, 5137 woni e ndaarde fewndo live on. Kono ɗum ɗo fof ko parce que menen kadi ko VPN men woni e utilisude ɗo, ɗum ɗo fof ko fii wota ɓe waawa arde ɓe localisa men. Donc, annde ko cippiro njano wonɗen e waddude hannde ɗo e CNRD. Cippiro njano no, njano no wonɗen e waddude de maɓɓe ɗo. Donc, faites beaucoup attention, anndon ko panique on. Ɓe anndi Faure memminanike ɓe, ɓe anndi Haute Guinée kañum tigi memminanike ɓe, ɓe anndi kam Moyenne Guinée wowletaake, Basse Côte kam wowletaake. Ko fii non wota jamaa on humpondir, mo organisa comité ji fii immagol nde wootere ɗo waɗana ɓe manifestation ji, ko ɗum waɗi si ɓe waɗude ko wonɗon e ɗuman, wonɗon e yiite ɗo ni. Donc, tuma ɓe anndi wo ɓe woni e difficulté, ko internet on ɓe woni e yanande, parce que ɓe anndi ka internet yimɓe ɓe innata, mi alaa courant nokkel kaari, Kagbele alaa courant, ɓee ɗo kadi alaa courant, yimɓe ɓen non coordonna hannde kadi, inne non yo foppi yaltan ɓe. Kono CNRD, saraka taala, ko ko hulɗaa ɗo a daɗata. An Mamadi Doumbouya, men wowlanii ma, men wowlitike, a nananaali men. Mo nananaali non soppooɓe ceɓe, mo nananaali kan ɗuma sirooɓe ceɓe, o nananay soppooɓe pide. Hannde ɗo ko ma nananaa men. Mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba, en jonnindiri rendez-vous janngo fii kama oya on. Mori Konde on en nattiray mo jooni janngo, en fuɗɗoroyto on ɗon si Allah jaɓi. Miɗo mari ɗo kadi une très bonne nouvelle mo mi jonnata on si Allah jaɓi. Une très bonne nouvelle. Qui sait, ɗo e janngo, yo taw on nanii goɗɗum ko waɗi hakkundeeji maɓɓe ton kon. Parce que ko hakkundeeji maɓɓe ton ɓe tappindirta. Kanko non Mamadi Doumbouya, o hisataa, o daɗataa, o waawataa yaltude e ɗum ɗo en dem. Hara mi torike Allah woni ballo meɗen hawrindina en sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.